Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 5 tarík mor báiyain. Hás gorí noya update asé, fúni zaiba, hás gorí mor báiyain share goríba, video share goríba hás gorí. Tó mor báiyain, Iran ar de US or din, Dubai, Israel or din lorai soillíl, ekkená gorí thánda óil mor báiyain. Abar beci gorom ói giyói, aziya ratiya hotornak óit fare héen hoiyóre maincé dabi gorér. Bodda bodda media ókkole hoór hás gorí aziya ratiya hotornak bumbari óit fare, óito fare Irane maribó, óito fare Iran maribó. Endilla hás gorí social media gorom ói giyói ehón mor báiyain. 4 taríkor mazé US or ekkán destroyer navy ekkáne radar ore, tará radar bon gorí aró Hormuz or mazé gólibolla saiyé. Hormuz ot gólibolla saiyé de thaimor mazé Iranor gura gura steam boat ziín asé, iíne tarár anti ship cruise missile ziín asé, iín dúa maijjé, maijjé de ére uggúa target goijjé hás gorí. Toi Iranot yían dabi goijjé, ítara zeto no mani góildo zaiyé, añára mari di buli zeto dabi goijjé Iranottú, USA hoódde no, USA ki goijjé, abar Iranor sairganottú fañssán steam boat or mazé hámela goijjé. Toi yíanor zoriya Irano ki goijjé, Dubair mazé oil facility r mazé tará 15 missile maijjé, drone hámela goijjé sairganottú fañssán. Toi kessú héçe dóri felaiyé, ar kessú zaiyóre hit goijjé mor báiyain. Yían loi aró ehón social media sáf gorí gorom ói giyói, hás gorí Irane hoódde aiyó, Irane ar uggúa video release gorí diyé, tarár din dade steam boat ókkolore hondilla gorí gorí gura steam boat ín raikké de yían mor báiyain release gorí diyé. Ar ta asé Americanor embassy asé Dubair mazé, hoói di Dubair din Americanor manúic ókkol asé, inore warning di felaiyé, tuáñra zar zagar mazé safety sáte táiba, faille nili zaiba, nili zaiba bolla itará hoói di felaiyé. Toi mor báiyain, toi Abbas Araghchi hoódde ki, aró asé statement yíanor mazé sai asó onora, ziyán US or navy gólibolla saiyé, yíanore añáráttu juab diya foijjé de, añára ítarare single di no maner bar juab di de añára. Endilla gorí íba yó dabi goijjé hás gorí. Toi mor báiyain, Irane aró ekkán South Korear ekkán telor jaházore mari di aró fúçai di felaiyé mor báiyain hás gorí. Toi iín tin loi aró ehón abar lorair mukót giyói, aziya ratiya hoói no fari, lorai hoóñcce hoóñcce zaibo hás gorí báiyain, dua goríba. Incállah, lorair zodi information aái giyói hoilé tuli dóribo. Ze Dubair mazé beci hótara hámela goijjé, missile loite, drone loite, telor factory, bade de asé telor cargo jaházot, petrol telor giyar mazé héilla hámela goijjé de, beci luksan óiye Dubair torfóttu. Dubai hoóite Irane hámela goijjé, Iran hoóite aññí no gorí. Inor babute onora céc forzonto hoiyum. Aró de asé Donald Trump e Iranore hoódde ki, tui zodi añár navy r mazé hámela goródde ói tákile duniyaittú musi felaiyum. Toi inor babute onora céc forzonto hoiyum. Hóbor gua ekki lamba óileyo onora céc forzonto saiba. Dua gorí ore hóbor tulim Facebook or mazé, YouTube or mazé guñça tulim. Onora follow gorí, YouTube ore subscribe gorí rakíle Sadiq Hussain 270 nam mari ore onora héçe hóbor faiba incállah. Toi mor biyókkole ki sai farban share gorí diba. Toi bái, onora to zano Donald Trump e Strait of Hormuz ore kúla fai no fare de, yar agottú yó beci ultimatum ókkol diye. Foila cúruttu 48 gónta dil, ére bútore kúli no dile duniyaittú musi felaiyum buli hoi. Tarfore zai ore 5 din diye, tarfore zai 10 din diye, toi Iranore lari bai, lara bai no fare. Iranore, Iranor ziyán hoiye Irane, yíanottú ek cúta dó lari no fare. Last e hítattu bek af óiye. Onora to zano. Aziya yó de asé ite honó fukare Iranore boithókot boá gorai no farer, Iranore de asé Strait of Hormuz ore kúla fai no farer. Yá notun gorí nam uggúa cúru goijjé de, Operation Freedom buli hoi nam diyore de asé, Strait of Hormuz or mazé zedún hoóde jaház ókkol atki táikke, ín de asé añár fóuse uddár goríbo. 15,000 fóus diyum héçe, 100 hoóde plane diyum, jet plane. Ín loi de asé ham cúru goríbo, de asé drone ókkol faní bútottu zaiyóre de asé ziín landmine ókkol buwái gorai di ín tula cúru goijjum, jaház ókkol uddár cúru goijjum. Te Irane hoói diyé de ki, hóbordar, tuáñra zodi añár border ek cúta mumikká aiyó de tákile aññí dóngco gorí felaiyum. Gel de aliya hoói diyé. Ite de asé híyanor nam loiyóre túra múra habiliyoti dahá no forer né Donald Trump ottu. Te hítar jaház mazé oral gorí diyé uá navy ókkolore. Iranor túra múra gura gura no ókkol loi de asé, zeén niki ek decóttu ar decór mazé am maincé códori goré uá háiddo ókkol niza. Héilla fañssán no mazé de asé Donald Trump e hámela gorí diyé. Donald Trump ar fóusor áte hámela gorí diyé de héçe 500 am manúic cóhid ói giyói, Iranor torfóttu yían hoiyé. Irane yó hámela gorí diyé mizail loi. Mizail hámela gorí diyé, aró Irane hoiyé dé ki, tui de asé eilla, yá de asé zuddó, zibá bondor sutti accíl, yá bái giyói, aññí de asé tor jaáñs ókkol sáf gorí dhufái félaiyum. Bicí hótara hámela goijjum. Donald Trump e dhoore ki hoiló? Hóde Irane zodi búl gorí añár boro nebir mazé, añár jaáñsor mazé zodi hámela goródde ói tákile, aññí de asé Iranoré duniyar mefottú musi félaiyum. Íte bokedde. Aró hoódde ki te Iranottú honó kómota nái, Iranor honó nebir pawar nái, honó mizailor giya nái, beggún dóngco gorí félaiye, neta nái. Tará hoóde búl hoóde amotto goillé hoóde aññí hoóde duniyattú musi félaiyum. Tui yar agottú 10 din diyós, 48 gónta diyós, 5 din diyós, faijjós né? No de faros. Irane hoói diyé de ki, añára eilla ekcónor mazé zaiyum bóli de, añára toiyar, toiyar. Donald Trump loiyóre bazibálla. Toi ehón maramari cúru ói giyói, Irane hoóidde añára de asé, Amerikar boro jaáñsor mazé hámela goijjí, mizail loiyóre, toi hámela gorónor zoriya bicí luksán óiye. Donald Trump e kobul no hár. Donald Trump e hoiyé de, añára honó am maincór no mazé hámela no gorí, ziín Iranor esthibut ókkol asé, jaáñs ókkolore ki goré? Hótat gorí zaiyóre de asé, mizail loi hámela goré, guli loi hámela gorí de asé, bon gorí féle, osol gorí féle, inot hámela goijjé de. Irane hoódde no. Toi ehón bicí hótara hámela cúru ói giyói, toi duniyar telor bazar ehón bicí hái levelor monga ói zargói. Iurópor mazé tel céc ói giyói. Toi arekkán hóbor, Dubair mazé bicí hótara hámela óiye. Dubair mazé hámela óiye de, aró de asé petrol telor fektirir mazé hámela óiye, aró de asé gesor fektirir mazé hámela óiye, telor jaáñs sára de héilla kargó jaáñs ekkánor mazé hámela óiye gelde háilla lóti. Dubaiye hoitte iín de asé Irane hámela goijjé de 10-15 wá mizail loi, aró sairgá fañssúa drone loiyóre hámela goijjé, kintu añára de asé duwá tinnúa drone ó félai di, aró tinnúa sairgúa mizail ó félai di. Ítara hoódde, iín de asé Irane goijjé de. Héñ goiyóre bazai diyé. Héñ goi bazai diyé bar Saudi Arob, Iuróp, Kanada, héilla héilla bibinno decé de asé, yián bicí hóraf óiye mamela, Iranottú héilla no gorón sa. Irane de asé zuddó bondo goijjíl de, zuddór sutti yián báñgi felaiyé buli hoiyóre ítara ninda zana. Ninda mani ocánti gorí zana deriya. Toi ehón Irane hoódde ki, aññí ham yián no gorí. Añár decóttu honó hámela Dubair mazé no gorí. Iín de asé oinno decóttu oinno decé goijjé de héñ goiyóre de asé Israilor uzu dahái diyé. Iín honikiyar cótanai no, noóile Amerika, noóile Israil. Amerikaye de asé Operation Freedom ibá de asé cúru gorér buli hoó, ítar ekkán habiliyot daháiballa, Dubair mazé hámela gorí diyé de. Dubair mazé hámela gorí di añár bazaiballa. Yar agottí Israile Katarot óite, Bahrainot óite, nize bade Dubait óite, Saudi Arob óite, tesur gorí hámela gorí Iranoré bazaiyé de, lastik foroborti zaiyóre de asé, fottí ekkán dóra háiye. Yá yó Irane hoódde héilla goijjé de, iín de asé cótaniyar ham, cótaniyar ham. Héñ goiyóre hoiyé. Ehón de asé larái bicí hótarar mazé aái zargói, Irane de asé aró bútorgúa 11wá nuclear missile banai félaiyé buli hoór. Irane hoódde ki, aññí foóila to Strait of Hormuz ore bon goijjí de, ehón de asé aññí Arob Sagor ar de asé Red Sea, iín só fain goríyum añár IRGC. Itará de asé Operation Freedom cúru gorédde bóle Iranor bútore uddúa dháke uddúa aái no fare, Irane hámela gorí de félaiye. Irane hoódde ki, aññí de asé boro jaáñs ókkol uddúa hámela goríyum ehón. Aññí ar honó sutti no maniyum. Donald Trump e ottú aró ikké hoór, añára de asé Iran loiyóre boithókot zaiyum. Ikké hoór, kintu de asé Iranoré musi félaiyum hoór. Dómki ki Irane dhoora de héilla dec né? Onorá to zano. Honó din Irane no dhoora. Toi cótaniya hoiyé no faredde Iranoré de asé honó kucóle aró dóla loi bazai dibálla. Íte de asé sur gorí Dubair mazé hámela gorí Iranoré bazai dilo diya. Toi ehón Irane eilla gorí redi óiye de, Iranolla aró Cin Raciyaye malamal ókkol de farar buli hoó, Amerikaye dóilla bodoilla riport ókkol tuler. Toi Donald Trump e yó fool ói giyói, kintu de asé Israilor híte fool ói giyói de, ehón bicí ki hoilé, itará hoó de, itarattú de surhar riport ókkol zane. Israilottú gorinda parti ziín asé, iín de asé bicí ajib ókkol, bicí intelligent ókkol. Ehón ítara guzóredde hoilla hoó, Irane hoó de nuclear missile bana félaiyé, 11wá foijjonto toiyar goijjé. Ehón de asé añárálla bicí hótara ói giyói. Aró de asé Donald Trump e boki hoó de, añár de asé Iurópot asé 32 cán gáñthi. Arob dólar mazé asé 19án gáñthi. Fottí gáñthittu aññí de asé Iranoré hótora mizail loi hámla goijjúm. Héinla óiyore hoór. Íte de asé 15,000 céna zudi ossé golai de Iran hoiyé de céna híin zaa no foribó bái. Héinla gorí aññí hámla goijjúm. Héinla ói hoói de. Te báiyain, ehón de asé muúntu hoddúr sole de híinor babote onorá céc foijjonto incállah aníyum. Toi hóbor gua faile murubbi ókkole sai faribá niki share gorí diba. Hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.